Tini sung Purbo Sanpur Village Committee ni bisingo klaijak Sumitra Deborma bo busai kerja busak khoroksa tongo tini bin bumung bui gandhi bohno bini kisu mental bo hamzaya bini belai no khanya bono tini chini mo Sumli Valley ni bisingo klaijak Purbo Sanpur ni chini bebak chini mothani Tripura mothani takuk songrok tai chini village committee ni joto chairman vice chairman tai adong tai amchai ni joto khakaham takuk songrok phayoi tini bono nok khungsa tangnani bagai singor joton phailaijak agasa khlayo oma haikai chini amchayo ba chini sara Tripura ni tribal chini Tripura sa amchayo kabama nok khu kuri tongo je mansak jara pisa sumnerok oksa khongnoi riwi phano chubagoi nokrok tangrena bagai ang sini joto Tripura sarongno chakri khainai byabsa khainai ba jara yak sumnerokno kobukjau asai khayongo orang saghani Tripura sarong Nokha sakao menak mahoro ohor seng saja naidi bersikala meri niago boleh musangka ohao Nokha sakao menak mahoro ohor seng saja naidi bersikala meri niago boleh musangka ohao orang saghani Tripura sarong lamsok dinene soba jisuno nono sumsoni Ikau na bagai asai kau hayungo orang saghani Tripura sarong lamsok dinene soba jisuno nono sumsoni Ikau na bagai asai kau hayungo Orang saghani Tripura sarong Hayong menago pohon sengsaka Subrai Jisuni pohon Haidi takuro yasak lewana Sengno mutangna Jisuno Hayong menago pohon sengsaka Subrai Jisuni pohon Haidi takuro yasak lewana Sengno mutangna Jisuno Orang saghani Tripura sarong lamsok dinene Subrai Jisuno nono sumsoni Ikau na bagai asai